Росгвардиялы специалистъясӧс дасьтӧн рытыв-войвыв кытшса шӧринас воисны выль призывникъяс. 120 солдат локтіс Ленинград, Архангельск, Мурманск, Нижегородскӧй да мукӧд областьясысь. Найӧ примитісны нин присяга, и регыд нин зонъяс кутасны босьтны инженернӧй тӧдӧмъяс. Шӧрин дасьтӧ сапёр, взрывник, электрик да механикъясӧс. Помас солдатъяс сдайтасны экзаменъяс да кутасны служитны Росгвардиялӧн частьясын. Комиын олысьяс эз тэрмасьны кырымавны биаруӧн могмӧдан оборудование дӧзьӧритӧм серти договор. Та серти административнӧй кывкутӧмӧ кыскисны 30 мортӧс. Шӧркодя налы ковмас вештыны 5-сянь 10 сюрс шайтӧдз. Договорсӧ коліс кырымавны тавося январӧдз. Напомню, что договоры на техническое обслуживание внутриквартирного газового оборудования. Договорсӧ коліс кырымавны таво январь тӧлысьӧдз. Йӧзыслы унаӧдз та йылысь висьталісны, но 40 прӧчент мортыс тайӧс эз вӧчны. Казьтыштам, нӧшта таысь вермасны кыскыны административнӧй кывкутӧмӧ. Штрапыс 10 сюрс шайтӧдз. Та вӧсна, кӧ артмас неминуча, ковмас вештыны 150 сюрс шайт. Сыктывкарса быд олысь вылӧ артмӧ 29 квадрата метр оланін. Коми та серти босьтӧ 72-ӧд места. Медся уна оланін стрӧитӧны Краснодар, Новороссийск, Черкесскын, медся этша Мурманск, Братск да Петропавловск-Камчатскын. Медводдзаӧн тшӧтш Москва да Санкт-Петербург. Почта России ёна сӧвмӧ цифра боксянь. Вынсьӧдісны QR-кодъяс, электроннӧй кырымпас, ӧтувъя кабинет. Ставыс тайӧ кокньӧдӧ пошталысь уджсӧ. Мы на сегодня открыли несколько уже современных отделений почтовой связи. Ми выльмӧдам миянлысь отделениеяс. Вӧзъям уна сикас выль сервис. Эм мобильнӧй приложение, кӧні йӧзыс вермасны водзвыв гижӧдчыны да босьтны письмӧ чередын сулавтӧг. Та йылысь висьталісны Почта Россиялысь 30 вося юбилей пасйигӧн. Та дырйи медбур уджалысьясӧс ошкисны грамотаясӧн. Талун поштаын зільӧ матӧ 2000 морт. Сыктывкарӧ воас православнӧй выставка-ярманга. Мунас сійӧ июль 23-ӧд — 29-ӧд лунъясӧ Степан вичко дорын. Та дырйи позяс ньӧбны небӧг, ӧбраз, дӧра, ӧрек да уна мукӧдтор.